Selamat pagi Ibu. Pagi. Apakah Ibu benar dengan Ibu Sintika? Benar. Kalau boleh tahu saya akan bilangnya ya. Perkenalkan, saya perawat Aurel yang akan merawat Ibu dari pagi sampai siang ini ya. Ibu, di sini saya akan melakukan 3 prosedur, yaitu yang pertama breathing exercise, yang kedua fisioterapi dada, yang ketiga batuk afektif. Yang pertama saya akan melakukan prosedur breathing exercise. Nah, sebelumnya tapi saya akan mencuci tangan dan memakai sarung tangan terlebih dahulu ya Ibu. Ya. Apakah Ibu sudah siap untuk melakukan prosedur yang pertama, yaitu breathing exercise? Ibu tirukan apa yang saya lakukan ya, saya berikan. Ibu tarik nafas dalam hitungan 1, 2, 3, lalu Ibu hembuskan lewat mulut ya. Itu melakukan 3 kali ya. Tarik nafas 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas 1. Tahapan yang kedua, saya akan melakukan prosedur yang kedua, yaitu fisioterapi dada. Permisi Ibu, apakah boleh saya buka bajunya sedikit? Dadanya nggak ada luka ya Ibu. Akan saya cek ya. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas sekali lagi, hembuskan. Sekarang Ibu latihan batuk dulu ya. Sekarang Ibu duduk terlebih dahulu. Batuk ringan. Lebih keras. Ibu bilang 777 ya. 1, 2, 3. 777. Lagi 777. Lagi 777. Ternyata lendir Ibu ada di atas kanan. Tolong Ibu berbaring untuk miring ke kiri ya. Menghadap ke kiri. Sudah Ibu, untuk duduk kembali. Ya. Ibu sudah mulai ingin batuk? Iya. Tolong Ibu kalau batuk lendirnya ditaruh sini ya. Jika Ibu ingin batuk lagi, lendirnya tolong ditaruh sini kembali ya Ibu. Silakan Ibu mulai berbaring kembali. Gimana apa yang Ibu rasakan? Sudah mendingan, Sus. Alhamdulillah. Jika Ibu ingin melakukan bersama keluarga, itu tentunya sangat bisa sekali ya Ibu. Jika besok ingin Ibu melakukan dengan saya, besok sekitar jam 9 nanti saya kembali ke sini. Terima kasih ya, Sus. Sama-sama. Selamat pagi Ibu. Apakah Ibu dengan Ibu Cantika? Iya. Boleh lihat gelang tangannya terlebih dahulu? Oh iya. Perkenalkan, saya perawat Aurel akan merawat Ibu dari pagi sampai siang ya. Permisi Ibu, saya akan melakukan tindakan pemasangan oksigen.
Sebelumnya saya akan mencuci tangan dan memakai sarung tangan terlebih dahulu ya. Bagaimana Ibu? Apakah sudah nyaman dalam pernafasan? Sudah, Sus. Baik, kalau begitu nanti saya akan kembali ke sini lagi 10 menit ya. Sus. Permisi. Ya.